Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 13, 2025, tlawngkai ni nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan mi pawl tla cu CDF Asho in ralhrang minung 23 an kai. Myanmar ram ah exam ṭul lo subject an zir tum. Ṭawngta peng doawknak ah ralhrang pathum an thi. Thailand ram ah Myanmar mi minung 15 an kai. Israel in Iran nasa tukin an kap ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Asho in ralhrang minung 23 an kai. Magway ramṭhen Ngaphe peng, An le Patan lamzin par ih Nayikan tlunlam ralkhamnak hrang kilhimnak kem le Biuha kung ihsin suaktu ralhrang minung 23 pawl cu ralthuam meithal le cerek thawn kan kai ngah a si tiin CDF Asho ralthuam kai pawl cun June ni 13 sun ah thusuahnak an tuah. CDF Asho ralthuam kai pawl ih an thusuahmi sungah cun Nayikan tlunlam ralkhamnak hrang kilhimnak laksaktu ralhrang kem le Biuha kung kiang mita 1500 kiangkap ih Nayikan lamzin hlun lam ihsin ralhrang do ding ih timtuahnak kan neih rero lai ah Nayikan Biuha kung ihsin a suaktu ralhrang kawngsil sungin ralhrang minung 23 pawl cu June ni 8 sun ihsin June ni 12 tiang ni nga sungah hmunram thenhlimnak tuah phah ih kan kai ngahmi pawl an si vekin ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA1 meithal zun nga, MA3 meithal zun thum, cerek le cerek bawm khal kan laksak ngah a si. Ralhrang tlansuaktu kan kai ngahmi pawl hi ralhrang kawngsil pawl in ralkap ṭuan ding ih thusuahnak an tuah hnu lo thei lo ih an kaihmi pawl an si. Curuangah ralhrang kawngsil sungtel dinhmun in dothlengnak sualtu pawl thawn pehtlaihnak tuah in mipi ralkap kut ah a ranglam in pe aw dingin kan lo sawm duh ngaingai a si, tiah CDF Asho cun an thusuahmi sungah an ngankhum. A liamcia June ni 10 sun khalah Nayikan tlunlam ralkhamnak hrang kilhimnak tuahsaktu ralhrang kem ihsin a suaktu ralhrang minung pathum pawl cu ralthuam meithal thawn CDF Asho pawl in a rak kai ngah zo. Yakhai ramkulh thawn a pehtlaih awmi Magway ramṭhen Ngaphe peng An le Patan lamzin par ih ralhrang kawngsil pawl umnak MPT Tower dai kem cu Arakan Army, AA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei hnu ah ralhrang kawngsil pawl cu cuih Tower dai kem la thei sal dingin ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor sal ruangah ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa zetin doawknak a suak rero lai tiin CDF Asho ralthuam kai sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Myanmar ram ah exam ṭul lo subject an zir tum. Myanmar ram ih hramthok fimzirnak tlawng pawl ah camibuai tuah ṭul lomi 2008 dan hrampi telin philosophy subject pawl cu an kum ih zirin an zir thok thlang ding a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun June ni 11 sun Pin U Lun khuapi a tlawnnak ah number 3 hramthok phunsang tlawng ih tlawngta pawl hnenah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Constitution dan buarternak thawn a pehpar awmi dan le dun pawl cu fimzirtu nauhak tlawngta pawl in an theih theinak dingah taimak zetin kan zirh thlang ding a si. Dan le dun thawn kan zirh dingmi subject pawl cu exam tuah a ṭul lo ding a si. Cuih tlunah fimzirtu tlawngta pawl in a dikmi democracy lamzin an zawh zo ruangah democracy system cu ziangvek a si, dan le dun thawn ukhruai awknak cu ziangmi a si timi an theih fiang theinak dingah department tinkim ih ṭuanvo neitu pawl in thlun dingmi dan le dun thawn pehpar aw in training khal an tuahsak ding a si. Cuih training ah cun fimzirtu tlawngta pawl khal an kai tengteng a ṭul ding tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun fimzirtu pawl hrangah dan thar a tuahsak. A liamcia 2024 kum ah ralhrang kawngsil pawl in lo theih loin ralkap hnaṭuanternak dan le dun thar an suah hnu ah hramthok fimzirnak tlawng pawl khalah cuih dan le dun, constitution le dothlengnak sualtu pawl dokalh lam ih cangvaihnak dan le dun an neihmi pawl khal ralhrang kawngsil pawl cun subject pakhat dinhmun in fimzirtu tlawngta pawl an zirter tum. Cuih tlunah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun hramthok phunsang tlawng level ih zirhtu siasiamah pawl khal training an kaiter ding tiah Burma Affairs and Conflict Studies, BACS pawl ih an hminsimmi ihsin theih a si. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun thluak um lo, ruahnak ṭha nei lo, sual suah hrim rori in fimzirtu nauhak tlawngta pawl hnenah anmai fehpimi dan le dun ṭha lo tiang an zirter tum. Ralhrang kawngsil pawl cun anmai duhdan ih ramkhel thu an nganmi pawl cu tlawngta pawl an zirter tum. Rampi hrang ih hnaṭuantu le Myanmar ram zalennak duh ruang ih dothlengnak sualtu pawl dinpitu nauhak tlawngta pawl cu misual dinhmun ah an hmu thlang. Ralhrang kawngsil pawl ih tumtahnak cu fihnungza ngaingai a si, tiin CDM sayamah pakhat cun a sim. Tui dinhmun ah hramthawk fimzirnak tlawng pawl ah KG ihsin phun 12 level tiang an zirh thawk rero zo ih KG le phun 11, KG le phun 10 zirhtu tlawngta pawl hnenah pehzom in zirh an tum vivo thu ralhrang hotu Min Aung Hlaing a sim thu ralhrang thuthang cun an phuang. Cuih tlunah KG plus 12 a kai rerotu tlawngta pawl hi kum 17 ihsin kum 18 kiangkap fang lawng an si ih kum 18 an kim ahcun Myanmar rampi hrilawknak ih vote an pek thei ding ruangah ralhrang council pawl cun ti hrim rori in fimzirtu tlawngta pawl hnen ih dan le dun ṭha lo an zirhtermi a si. Ralhrang kut hnuai hnaṭuan rero laitu nan CDM pawl in kan fale fim an zirh tikah dothlengnak sualtu le rampi zalennak hrang ruat in nunnak pe rerotu pawl hua dingin le dinpi lo dingin an zirh pang a si ahcun kan cohlang thei lo lawlaw ding. Ralhrang council pawl in sualsuah le dan buarternak thawn phunsang tlawngkaitu pawl hi lo thei lo in ralhmai khalah an kuat thei, cucu simfiang a theih lomi a si, tiin phunsang tlawngta nei innsangpa pakhat cun a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun anmah le tuahcopmi subject pawl cu fimzirhtu sia siamah pawl in ziangtin kan zirh ding timi dan le dun an theih theinak dingah Training of Trainer, TOT training pe in nauhak pawl hnenah fim an zirh ding a si, ti ih a sim thu ralhrang thuthang lam cun an phuang. Ṭawngta peng doawknak ah ralhrang pathum an thi. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng doawknak ah ralhrang minung pathum an thi ih ralhrang nunglai minung pakhat an kaih thei tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei, tiin Ṭawngta peng Pa Ka Pha cun June ni 13 sun ah an sim. Ṭawngta khuapi le Ṭanawng kung ihsin a suaktu ralhrang ralhmai sialtu pawl cu June ni 12 zinglam nai 10 hrawngah Ṭawngta khuapi ihsin nitlaknak lam Sinṭewah tiva kiangah kan i dothlengnak sualtu pawl in kan rak domi a si. Hmunram nor ih ralhmai sialtu pawl hi ralhrang thazaang mipum 30 hrawng an si. Cuih hmunram nortu ralhrang ralhmai sialtu pawl thawn nai 2 hrawng kan kap aw. Cumi ah ralhrang council lam minung pathum pawl cu a hmun ah kan kap that ngah ih ralhrang nunglai minung pakhat kan kai ngah bet. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang nunglai an kai ngahmi Chaw Nai Win cu nasa zetin thu an sut rero lai ih a ṭul dan ih zirh ih fehpi vivo an tum thu le ralhrang council pawl hnen ihsin G4 zun khat, MA3 zun khat, RPG 10, cerek bawm pathum, cerek 118, drone jammer pakhat le raldonak hrang ih hman poimawhmi khal tamzet an laksak ngah. A liamcia May ni 27 sun khalah Ṭawngta khuapi in Wuilung lamah ralhrang thazaang bet aw ding ih suaktu ralhrang pawl cu kan rak do ih cumi ah ralhrang minung pahnih kan that ngah ih ralhrang nunglai minung pakhat kan kaih ngah tlunah mawṭaw le ralthuam hrekkhat khal kan laksak ngah a si, tiin Ṭawngta peng Pa Ka Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thailand ram ah Myanmar mi minung 15 an kai. Thailand ram Nonthaburi District, Banyan Bazar ah Thailand ram ṭuanvo neitu pawl in luhcil in hliakhlainak an tuah hnu ah dan lo in Thailand ram sung ih hnaṭuantu Myanmar ram mi le sa minung 15 an kai, tiah Thailand thuthang cun June ni 13 ah an phuang. June ni 13 zinglam ah Banyan Bazar pi cu Thailand ram sung ih ṭuanvo neitu le palik pawl in luhcil in nasa zet ih hliakhlainak an tuah hnu ah hi Banyan Bazar pi ah hin dan lo ih hnaṭuantu Myanmar ram mi le sa minung 15, Lao ram mi le sa minung pathum, Vietnam ram mi le sa minung pakhat, an zaten Thailand ram sungah siannak zianghman um lo ih hnaṭuantu minung 20 an kai ngah, tiin Thailand thuthang pakhat a simi Khawsut cun an tarlang. Thailand ram sungah dan siannak um lo, theipinak zianghman nei lo ih ramri kantu le hnaṭuantu Myanmar ram mi le sa pawl cu Thailand palik le ṭuanvo neitu pawl in an kai ṭheu. Tui boruak ah Thailand palik pawl cu nasa zetin an cangvai sal, tiin Thailand ram ih thleng Myanmar hnaṭuantu pawl hnen ih bomnak petu pakhat cun a sim. Mizan June ni 12 zinglam khalah Kanchanaburi District sungah dan siannak um lo ih ramri kan tumtu Myanmar ram mi le sa minung 29 phurtu mawṭaw cu Thailand palik pawl in an kai ngah. Caan tawkfang a liam hnuah thar thawh in Thailand palik pawl cun nasa zet ih hliakhlainak an tuah sal ruangah Myanmar ram mi le sa dinhmun in kan ralrin thiam a thupi zet ding, tiin Ko Ye Min, AAC cun ralrinnak a pe. Israel in Iran nasa tukin an kap. 2025 kum tuisun June ni 13 zinglam khuavang zawngah Israel ram pawl in Iran ram Tehran khuapi telin hmun dangdang ah rocket le raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Iran ralkap sung an hotu Iran's Revolutionary Guard Chief Hossein Salami telin Iran ralkap hotu nuclear ralthuampi lam ih hmuhtonnak a neitu le mifim thiam hrekkhat khal an thi tiin AP thuthang cun an phuang. Iran ram tla cu Israel ram pawl ih ralpi cang zet le Israel ram ṭihter ringringtu ram an si ruangah nuclear ralthuampi an retnak pawl cu bat hrim in Rising Lion Operation hmin in doawknak kan fehpimi a si. Iran ram parh thluh ko in kan kap tum nain tuiṭum cu Iran ram sung hmanah hmun malte lawngah doawknak kan fehpi hrih lai, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin ih a sim hnu ah Iran ram hotu Ayatollah Ali Khamenei cun tuvekin Israel ram pawl in kan Iran ram par ih hmalaknak an neih hmaisa ruangah le kan ralkap hotu tiang an thah hmaisa ruangah kannih lam khal daitein kan to men nawn lo ding. Israel ram parah zammangsia a thleng thlang ding. A rei maw a bai timi cu sim a theih hrih lo. A rei hlanah Israel ram parah lehrulnak kan tuah tengteng ding a si. Israel ralkap pawl in kan ram sung hotu pawl an thahmi hnak ih tam sawn in Israel ram hotu pawl kan that ding a si. A hlanah cun Israel ram parah ṭongkam hmangin ṭihternak kan rak pe ṭheu. Asinain tuihsun ni tiang Israel ram parah hmalaknak kan tuah hmaisa dah hrih lo. Cuti a si tikah tucun Israel ram par ih hmalaknak kan tuah dingmi cu a fiang tuk thlangmi a si. A na thei bikin Israel ram parah hmalaknak kan nei ding a si, tiin Iran ram hotu Ayatollah Ali Khamenei cun Israel hnenah ralrinnak a pe. Israel ram pawl in rocket tam zet le bom tam zet thawn Iran ram Tehran khuapi tualsung mipi pawl umnak ih bom an thlakmi hi a liamcia kum 1980 ih Iran le Iraq ram doawknak a suah hnu ah Iran ram ralkap hmunpi pawl ih an rak hmuh dah nawn lomi Tehran mipi pawl cu thinphang mangbang in lamzin ah an suak thluh. Hmun himnak hawl in relhnak a ṭhatnak hmun ah an relh thup thluh ih hrekkhat cu leikhur sungah an relh thup tiin hmunram um thuthang cun an phuang. Iran acozah sung ih thusimnak nei theitu Sikachi cun tuvekin Iran ram a kaptu pawl hi Israel le America ram pawl an si. Anmah rori in an tuar lehsal ding. Israel ram pakhat lawng sisehla tuvekin Iran ram parah doawknak an fehpi ngam lo ding. An dunglam ihsin dinpitu an nei timi cu sim hman ṭul loin a fiang zetmi a si. Cuti a si ruangah Iran ram par ih hmalaknak a nei hmaisatu le doawknak a fehpi hmaisatu cu Israel ram an si khalah, America ram an si khalah, an parah lehrulnak kan tuah tengteng ding a si. Tuihnu ni rei lo te ah Iran rampi hi ziangvek a si, ralthuam an nei ṭha maw, zuam ngam ci an si maw ti vek pawl khal leitlun mipi pawl in an hmu vivo ding a si, tiin Iran acozah sung ih thusimnak nei theitu Sikachi cun a sim. Hi thu ah America ramdang pehtlaihtu Minister Marco Rubio cun Israel ram pawl in tuiṭum ih Iran ram an kahmi ah kannih America ram thawn zianghman pehpar awknak kan nei lo. Iran kap thei dingin dunglam ihsin ralthuam bommi pakhat khal kan nei lo. Tuiṭum ih Israel le Iran ram hnih thu ah kannih America rampi thawn zianghman a pehpar awk lo tikah zianghman puhrawn awknak khal kan nei lo. Cucingin Iran ram pawl in ti hrim zetin America rampi a mawhpuh ih a dokalh lam le hmalaknak nei tum vekin um pang a si ahcun kannih khal kan to men lo ding. Dik lo zetin kan rampi a tokbuaitu cu an ram parah a na thei bikin lehrulnak kan tuah ve ding a si, tiin America ramdang pehtlaihtu Minister Marco Rubio cun a sim. Leilung tlun pumhuap ih ramkheltu zinzoinak tuahtu pawl cun nisuah lailinak hmunram sungah a kau zetmi buainak rapthlak suak dingin alarm a awn rero zo. Iran le Israel ram an buai zo ruangah leitlun ralpi a thau lo ding ti khal sim theih a si nawn lo. Leitlun thuanthu kan zoh tikah nikhat hnu nikhat ṭihnunnak a thleng vivo thlang tiin leitlun pumhuap ih zinzoinak tuahtu pawl ih an sim vekin United Nations, UN General Secretary Guterres khal in tuvekin Israel ram pawl in doawknak an fehpi cihmi parah nasa zetin an dokalh ih a ranglam in remnak relcih ding a duh thu khal a sim. A liamcia April thla sungah Iran pawl cun rocket 300 le drone thawn Israel ram an kah hnu ah Israel lam cun hmunram sung ih Iran proxy pawlkom sung ih an hotu pawl an rak thah tlunah Hamas le Hezbollah ralthuam kai sung ih ralkap tam zet khal an rak that zo. Cuvekin Iran ram pawl cun a liamcia 2024 kum October thla lai khalah rocket 180 hmangin Israel ram an rak kap zo. Asinain Israel ram pawl ih tlunlam ralkhamnak system pawl cu an rak siatsuah thei lo tiin Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.